Экспедициянь молема лувось ладязель истя, што эрьвась мусь тесэ эсензэ коряс тев. Вейкеяк ломань эзь майсе тевтеме, вастовомадо, семинардо, культурной программадо башка, сонзэ ютавтыцятне ламо важодсть раськетнень, регионтнэнь, вейсэндявкстнэнь марто ояксчинь ладявоманть коряс. Фестивалень молема читнестэ Мордовиясь кемекстась кавто ладямот. Два многонациональных региона договорились в дальнейшем сотрудничать в этой области. У каждого есть свои наработки, и это будет только на пользу. Чтобы седе кемекстамс минь молодежь, республикань молодежь, минь Мордовия республикань молодежь, и Москва, Московской области, области од ломантнень, вот Марса, кода ванстомс тоже из родной келень, кода ванстомс и работамс седе тов этнокультурной, поликультурной проекттнэ лангсо. Сенксэ ульсь кемекставаниева соглашениятне. Тев даже и ялгаксчинь, вот Татарстан ошонь ялгаксчинь марто, тев там уже ульсь целесь, чтобы сядо кашкасто, наверное, и седе кеместэ марса сотамс вот минь ялгаксчинть. Московонь правительствань пингстэ Координационной советэнь региональной землячествань од ломанень вейсэндявксось важоди 2009 иестэ саезь. Прявт путовксозо пурнамс вейс Московсо эриця ламо раськень ломантнень, кемекстамс ютксост ояксчисэ эрямонть. Сегодняшнее соглашение – это дополнительная возможность реализации всех тех идей, мечтаний, желаний ребят. Это возможность консолидации опыта, и это возможность, мне кажется, достижения скорейшего результата. Особенно мы сегодня в течение нашей экспедиции обсуждали много проблем, и мне кажется, подписание соглашения – это дополнительный мост и дополнительная возможность к эффекту желаемому. Истямо сюлмавомань кемекстамось седе малавгавтынзе Мордовиянть, Татарстанонь ды Московонть марто. Нама, сюлмавоматне ульнесть. Те иень умарькссто саезь Российской Федерациянь неть субъекттнэ кармить кирдеме валмаксома вейкест-вейкест икеле. Топавтомо сеть тевтнень, конатне кемекстазь соглашениятнесэ. Елена Полшкова, Евгений Бертяев, Кулят, Татарстан Республикась.